ক্লাবত ধনশিৰি ইউথ এছ'চিয়েশ্যনৰ সংবাদমেল। ধনশিৰি আৰক্ষী চকী স্থাপনকে ধৰি কেইবাটাও দাবী উত্থাপন সংবাদমেলৰ জৰিয়তে। আছে চিকিৎসালয়, নাই ডক্তৰ, নাৰ্ছ। বিছনা দৈত অৱস্থিত চিকিৎসালয়খন পৰিৱৰ্তিত। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পৰশজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া পাইছোঁ অসমীয়া প্ৰাইম টাইমৰ বিতং বাতৰিলৈ। কেইবাটাও গুৰুত্বপূৰ্ণ দাবী উত্থাপন কৰি ধনশিৰি ইউথ এছ'চিয়েশ্যনে ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেছ ক্লাবত এখনি সংবাদমেল অনুষ্ঠিত হয়। Oil India limited তৰফৰ পৰা ইতিমধ্যে দাবী কৰা 397 বৰ্গ কিলোমিটাৰ জোৰা এলেকাত বসবাস কৰা বাসিন্দাসকলৰ কল্যাণ তথা প্ৰতিকাৰ সন্দৰ্ভত কেইবাটাও গুৰুত্বপূৰ্ণ দাবী সংবাদমেলৰ জৰিয়তে উল্লেখ কৰে ধনশিৰি ইউথ এছ'চিয়েশ্যনৰ নেতৃত্বত। দলদলিত আৰক্ষী চকী স্থাপন, oil India limited সাব্যস্ত কৰা নিৰ্দিষ্ট মাটি এলেকাত বহু বছৰৰ পৰা বসবাস কৰি অহা খিলঞ্জীয়া বাসিন্দা বিনামূল্যে চৰকাৰে পট্টাৰ ব্যৱস্থা কৰা, পথৰ কাষত স্বাস্থ্য কেন্দ্ৰ স্থাপন, উন্নত টেলিকমিউনিকেশ্যন ব্যৱস্থা, শীঘ্ৰে ভূমি ক্ষতিপূৰণ, ধনশিৰি অঞ্চলৰ খেতিয়ক ৰাইজৰ একো অনিষ্ট সাধন কৰিব নালাগিব, oil India limited বায়ু আৰু পানী প্ৰদূষণ কৰিব নোৱাৰিব, চাকৰি সা-সুবিধা দিয়াৰ ক্ষেত্ৰত অইল কোম্পানীটোৱে স্থানীয় যুৱকসকলক অগ্ৰাধিকাৰ দিব লাগিব আৰু চৰকাৰে উক্ত 397 বৰ্গ কিলোমিটাৰ জোৰা এলেকাক ৰেষ্ট্ৰিক্টেড এলেকা বুলি ঘোষণা কৰিব লাগিব বুলি সংবাদমেলখনৰ জৰিয়তে স্পষ্ট কৰে ধনশিৰি ইউথ এছ'চিয়েশ্যনৰ নেতৃত্বই। Number one, free land patta to all the residents. In order to provide security and land ownership to the local residents, we demand a free land pattas be given to all the revenue villages which fall under 396 square kilometer areas where Oil India Limited will be functioning. Sitame haladak 396 square kilometer arlo revenue village atum a future kopilo kemanpo. Labangso aphuthak klardak alam nelitum non puta longlelang. Lapen ke haladak forest area along abangke Oil India Limited atum 5.6 hectare abangke latum land allotment enlo, forest department atum pen land allotment enlo. Sitame la revenue village alongle status quo kopilo kemanpo. Lalo lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kipu kangtung abangke la 396 square kilometer arlo kedo, la jurisdiction arlo kedo revenue village punon, forest village punon, la kedo arlo atum aphan an abangke equal land compensation pi-et nangji. Lapen ke laso area abangke restricted area si chemandetpo, development zone thangta development ta latum klem ponpelo, la apotsi corporate social responsibility ateng pen haladak lang, water facility, school facility, lapen ke health and education facility, telecommunication facility lahai company atum pen paklem pon aphan council atum ardi pipon nangji. Lalo nelitum kipu kangtung abangke, lasi la Dololi Dhansiri area along revenue village do-an atum aphan prapjin pen longle patta abang pipon paprap nangpo. Athe Karbi Anglong Autonomous Council pen kipu abangke longle patta kejoi pusi piponji pusi penang an pachethanglo. Sitame kedamtang ningkan isi hini angbong rat atum penang an patta apply atum dolo, sita non puta madu ta patta kelongpon aphai kompiklang. Mongol Inghi report, KAT News. পাৰ্বত্য জিলাখনৰ পিছপৰা তথা অতি দুৰ্গম আৰু ভিতৰুৱা গাঁৱৰ এলেকাৰ কথা নক'লেই বা জিলাখনৰ মুখ্য সদৰ চহৰ ডিফুৰ পৰা কিছু দূৰত অৱস্থিত দিচামা 2 গ্ৰাম্য চিকিৎসালয়খনৰ অৱস্থা অতিশয় দুখ লগা। সন্ধিয়া হ'লে বাৰেৰহণীয়া আলোকেৰে জকমকীয়া ৰঙীন ডিফু চহৰৰ পৰা মাত্ৰ কিছু দূৰত অৱস্থিত দিচামা 2 অঞ্চলটো। সাধাৰণতে চহৰৰ বিত্তবান ব্যক্তিৰ ডাঙৰ ডাঙৰ খেতি, বিভিন্ন বাগান আছে দিচামা 2 অঞ্চলটোত। বসবাস কৰা নিবাসীৰ সংখ্যাও তাকৰ নহয়। সাতে পাঁচে মিলাই অঞ্চলটোৰ ৰাইজৰ সুবিধাৰ বাবে সজোৱা প্ৰায় কোটি টকীয়া উপস্বাস্থ্য কেন্দ্ৰটো এতিয়া ৰৈছে মাথোন ভূত বাংলোৰ দৰে। ভিতৰখন গৰু ছাগলীৰ বিস্তাৰে ভৰা। নহ'বই বা কিয়? মানুহৰ অনুপস্থিতিত জন্তুৱে দখল কৰাটো স্বাভাৱিক। ভালদৰে দৃশ্যটো মন কৰক, প্ৰত্যক্ষ কৰক উন্নয়নৰ নামত চৰকাৰী টকা অপচয় কেনেদৰে কৰিছে কেৱল মুনাফা লাভৰ বাবে। চিকিৎসাৰ নামত কেৱল চাইনবোৰ্ডখনৰ বাবে নাই ডাক্তৰ, নাৰ্ছ তথা চিকিৎসা কৰ্মীৰ টহল, নাই ৰোগী। চাৰিওফালে বন জংঘলেৰে আৱৰা স্বাস্থ্য কেন্দ্ৰটোক লৈ স্থানীয় যুৱক এশ এবৰি অভিযোগ। মন কাণ নাই বৰ্তমান কাৰ্বি পৰিষদৰ বিজেপি চৰকাৰৰ। Nelitum dak Disama number 2, Khedim Timung arong along kedo medical sub center, labangso nelitum Lumbajong youth team pen nangkahumri vanglo. Lapen nelitum Lumbajong angkangpi kahumri dam ahut lapuson theklonglo, Disama number 2 along pusitame medical sub center kekim adir dingdiklo. Seta pini arni rat ta theklong pronglo. Lasonsi dolang. Labangso ahem kekim ke lake 2010 and 11 aningkan si kekim. Kopi pusi pini arni ta nangpu pede. Lasi nelitum Lumbajong youth team pen labangso ahem jongsi prapjin pen labangso aningkan jongsi ingpupe pulote nelitum kachesong abang padoponji. Pi apot ma pulo tangte kedamtang pining an ke ningkan phli lo alangli medical in charge IEM hala Khonsing Rongpi. Nelitum memorandum kipi kepajiram dolo halaso ahut. Alangli along nelitum along voice record kedo, video record do. Halaso ahut alang Disama arat aphan alang kachechak do. Disama number 2 labangso medical sub center abangke chiklo joni angbong palote labangso ahem nangkangpulo. Doctor, nurse atum aphan dak nangketoi padovekpo pusi alang lamchak nangchipidun. Bonta pini arni alangli lamchak pakichoi asonsi mandet. Alangli chiklo joni kali, ningkan pho non alangli EM aptam sa kijutpo. Lasi ajat punon non BJP a government, mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari, labangso government kachari pon atum ke poriborton sorkar pusi alangtum chipulo. Bonta dak Disama number 2 havar ke poriborton kali, development ta nangtum aphi lo theklonglo, ahem lo theklonglo, ahem lo kopisi kedo ma theklong nangtum. Lasi labangso havar aphan ke development pini arni ta chomadak longlelang. News Desk Report, KAT News. পাৰ্বত্য জিলা কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া নিৰ্বাচনৰ বতাহ। কিবা নহয় কিবা উপহাৰ হাতত লৈ ভোটাৰ ৰাইজ তথা সমৰ্থক ৰাইজৰ কাষ চাপিছে শাসকীয় বিজেপিৰ দলকে ধৰি জিলাখনৰ বিভিন্ন দল সংগঠন। জিলাখনৰ গাঁৱৰ প্ৰান্তে প্ৰান্তে আগন্তুক পৰিষদীয় নিৰ্বাচনৰ বতাহ। ৰাইজে ক্ষণ গণি ৰৈছে কোন দলক ভোট দিলে ভাল হ'ব। শাসকীয় দল হোৱাৰ হেতুকে বিজেপিয়ে অধিক সুবিধাজনক স্থানত আছে। সেই সুবিধা গ্ৰহণ কৰি আজিও বিজেপি দলৰ নেতৃত্বই কৃষি বিভাগৰ জৰিয়তে কুলিগাঁৱৰ ৰাইজৰ মাজত বিতৰণ কৰে সৰিয়হ, মাটিমাহৰ বীজ। এইসমূহ কঠীয়া বিতৰণ অনুষ্ঠানৰ উপলক্ষে আয়োজিত সভাত ইষ্টাৰ্ণ কাৰ্বি আংলং কলেজৰ বোকাজান পৌৰসভাৰ অধ্যক্ষ সুন্দৰ ইংতি, আনন্দ কিলিং, বীৰেন টিছৰ প্ৰমুখ্য ভালেসংখ্যক দলীয় কৰ্মকৰ্তা উপস্থিত থাকে। সভাত মুখ্য অতিথি হিচাপে উপস্থিত থাকে প্ৰাক্তন BLCCৰ অধ্যক্ষ বাবু ইংতি। সভাখনত এইবাৰো বিগত পৰিষদীয় নিৰ্বাচনৰ দৰে বিজেপি দলৰ প্ৰাৰ্থীক বিপুল সংখ্যক ভোটত জয়ী কৰি তোলাৰ বাবে খেতিয়ক ৰাইজক আহ্বান জনায়। লগতে বিগত পাঁচোটা বছৰ বিজেপি দলৰ চৰকাৰে বৰজান পৰিষদীয় এলেকাৰ ভিন্ন ঠাইত উন্নয়নমূলক কামৰ খতিয়ানো দাঙি ধৰিলে বিজেপি কৰ্মকৰ্তাসকলে। চেণ্টাৰ চব জেগাত হৈ গ'ল। Helper and worker 13। Kuligaon এৰিয়াতে 13টা গাঁও আছে, 13টা জাগাতো ICDS centre হৈ গ'ল। ইয়াৰ মাজত কুলিগাঁৱৰ পৰা আৰম্ভ কৰি লংবি হানছে, তাৰপিছত মুখী লংপি, তাৰপিছত ৰাম হানছে, দং ইংতি, কুলিগাঁও ৰকাংটৈ, তাৰপিছত এইফালে চাইনি লাংচ', ৰামানগৰ, এনেকে গোটেই মানে 13টা গাঁও মানে জাগাত মানে ইয়াত ICDS centre বনোৱা হয়। ইয়াৰ মাজত ওচৰতে আছে এইটো medical sub centre. এতিয়া নাৰ্ছ আহিছে যোৱা, এতিয়া এক মাহ মান হৈ গ'ল, এতিয়া অপেনিং হৈ গ'ল অলৰেডি। খনসিং ৰংপি কোৱাৰ কাৰণে ইয়াত নাৰ্ছ ইয়াতে থাকে এতিয়া। তাৰপিছত ইয়াত চাউল কিনিবৰ কাৰণে, চাউল ল'বৰ কাৰণে আমি বোকাজান যাবলগীয়া হয়, কেতিয়াবা আমি হিৰিপি যাবলগীয়া হয় ইয়াত। কিন্তু আজি ওচৰতে ইয়াতে MS Kuligaon লেম্পছ ইয়াতে গঠিত হৈ গ'ল, ইয়াতে সকলো দেখি পাইছে। তাৰপিছত ইয়াত বজাৰ, বজাৰটো আগৰ ইয়াত হাতী দণ্ডি আছিলে এইটো জেগাত, মানে কুলিগাঁও গ'লে সেইটো জেগাতে হাতী বেছি ওলায়, মানুহবিলাক খুব ভয় কৰে ইয়াতে। কিন্তু ইয়াতে হাতী নহয়, তাতে মানুহ আমি জমা কৰিব পাইছো, ইয়াত বজাৰ হৈছে। তাৰপিছত ওচৰতে আমাৰ ITI হ'ব। তাৰপিছত ফিল্ডটো বাৰু অলপ জংঘল হৈছে, কিন্তু আমিও এইটো এলটমেণ্ট অলৰেডি 50 বিঘাৰ কাৰণে আমি লোৱা হৈছে। ইয়াতে স্পৰ্টছ কমপ্লেক্স মানে আমি প্ৰপ'জেল দিয়া হৈ গ'ল। আৰু অহা বছৰৰ পৰা আমাৰ কুলিগাঁৱতে হাইস্কুল আৰম্ভ হ'ব। ঠিক সেইধৰণে মুখিম ৰংপি যোৱা ৰাস্তা, কুলিগাঁৱৰ পৰা মুখিম ৰংপি টু গান্ধীপুৰ, সেইটো ৰাস্তা অলৰেডি কমপ্লিট হৈ গ'ল। বোকাজানৰ পৰা বিষ্ণু লেকথেৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। সময় হৈছে বাণিজ্যিক বিৰতিৰ। It's midnight and you're struggling to find a medical store to get a medicine? Now, it's not a thing to be worried about. Alon Medical Store, the first ever medical store opened by among the Karbi. It's open 24/7 and you would find all kind of medicine over here. And you can also order medicine that are unavailable at the moment. So visit Alon Medical Store opposite Diphu Medical College. To know more, contact 9365037618. বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। থেছ'আজৰা ইণ্টাৰ ক্ৰাইমৰ level football tournament অনুষ্ঠিত কৰাৰ বাবে ব্যাপক প্ৰস্তুতি। লুম্বাজং ইউথ টীমৰ উদ্যোগত ফুটবল টুৰ্ণামেণ্টখন অনুষ্ঠিত কৰিবলগীয়া খেলপথাৰখন সম্পন্ন কৰা হয় চাফাই কাৰ্যসূচী। অহা 1 ডিচেম্বৰৰ পৰা লুম্বাজং পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত থেছ'আজৰত অনুষ্ঠিত কৰা হ'ব আন্তৰ লুম্বাজং গ্ৰাম্য football tournament. Football খেলখনৰ উন্মোচনী অনুষ্ঠানৰ বাবে ইতিমধ্যে চলিছে ব্যাপক তৎপৰতা। চলিছে চাফাই কাৰ্যসূচী। গ্ৰাম্য পৰ্যায়ত অনুষ্ঠিত হ'বলগীয়া এই ফুটবল টুৰ্ণামেণ্টখন সফল সম্পন্ন হোৱাৰ বাবে ইউথ টীমৰ নেতৃত্বই লুম্বাজঙৰ গাঁওসমূহৰ ৰাইজক সহযোগিতা তথা সঁহাৰি আহ্বান জনাইছে। Village level a football tournament, labangso itum Lumbajong angkangpi rong arlo pen kethek kere, labangso itum ove kimi teman kangthu ponji aphan, labangso itum kethek pon do. Lasi laso labangso kepathu pon abangke penap Matijong tarik 1 pen abangke kecheng ponlo, adim lake 5 kilo Lumding Road, Thesoajor aphi alongsi pathu pon cheng ponpo. Lasi pini nelitum kadokave labangso kepathu along alir acham kepidunji aphan ladak 5 kilo Thesoajor ahavar along kedo-an kebi kethe, lapente angkli mangphar, sarpi sarpo lapen arat kedo-an pen sorkari sorkarman rong asar pen chenglok, sorkari gaonbura atum aphan kedo-an atum aphan pusitame penap labangso kepathu kecheng along alir acham kepidun pen itum laso Lumbajong youth team atum aphan kangthur ponji aphan atum ahin pen abang hirjume kelong ponji aphansi itum ahin pen atum aphan penap kachetong pon petji aphansi kadokave aphan ta choningrilo. Kebi pon first inter Lumbajong village level knockout football tournament itum kebi pon penap Matijong 1 pen itum cheng pon-ikpo. Lasi kadokave Lumbajong arongtin korte ingjir atum tame, korte atum tame ladak vang pen laso tournament along nangkejoin unji aphansi choningrilo. Kadokave arongtin pen tame, athe ilitum Lumbajong along tame rong rong tame kethek serser a-team atum do mate abangphu atum do, lasi latum tame vang pen ladak nangchepaklang unji aphansi nelitum Lumbajong youth team ahin tame choningrilo. Lapen nanglitum kedor kepo ke jersey avedet, boot avedet pu atum tame ladak ba-iknon, nangpale-iknon, nelitum Lumbajong youth team ahin pen nelitum un-an ke nanglitum aphan nangbor-i pidunpo. Athe kopi apot ma nelitum ladak Lumbajong nelitum thekdam longlo, rong along tame nangtum pathu thek serser atum do, lasi nelitum mathalo Lumbajong youth team pen labangso rong pen Rising Star mate alanglitum methang jongjong pen kethek ser atum aphan nelitum kangthurji aphan nelitum kabor-i pon do, lasi non Lumbajong mane rong mane village level abang nelitum kedeng pon nangkok abang ke lalo, lasi kabor-i ponlo, lasi nanglitum tame ajat ahormu kavedet pusitame nangtum ning chepa-i nangnelo, avedet pura nangdundet pu abang kalilo, join fee le ave punon ajat do tame nangtum ba-iknon lapen nangchepatedun-iknon lapen ladak mutha apor nangtum nangchepatedunnon pusi nelitum abang ke nangtum kadokave tame choningrilo Lumbajong youth team ahin pen. Lasi kadokave arat tame mission po pusi ning chethelo. News Desk Report, KAT News. বালিপথাৰত মংগলবাৰৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে 7 সংখ্যক আন্তৰ বালিপথাৰ আন্তঃ association club football league tournament. প্ৰয়াত বৰসিং ইংতি সোঁৱৰণী এই আন্তৰ বালিপথাৰ লীগ ফুটবল টুৰ্ণামেণ্টখনৰ আৰম্ভণিৰ দিনা ৰংখেলান ফুটবল ক্লাব আৰু ৰংকেথে ফুটবল ক্লাবৰ মাজত অনুষ্ঠিত হয়। বালিপথাৰ স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যনৰ উদ্যোগত বালিপথাৰ ফুটবল খেলপথাৰত শুভাৰম্ভণি হোৱা আন্তৰ বালিপথাৰ football club league টুৰ্ণামেণ্টখন আনুষ্ঠানিক উন্মোচন কৰে কাৰ্বি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য জগত সিং ইংতিয়ে। উন্মোচনী খেলৰ উপলক্ষে আয়োজিত এই অনুষ্ঠানত কাৰ্যবাহী সদস্য ইংতিৰ উপৰিও সৰুপথাৰ বিজেপি মণ্ডল কমিটিৰ সভাপতি লক্ষীৰাম ৰংপি, সম্পাদক হানুৰাম সিঙাৰ, বালিপথাৰ স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যনৰ প্ৰাক্তন সভাপতি দিলীপ ইংতি, বালিপথাৰ লেমছৰ অধ্যক্ষ কিষণ বে প্ৰমুখ্য বিশিষ্ট ব্যক্তিসকল উপস্থিত থাকে। উল্লেখযোগ্য যে খেলখনৰ আৰম্ভণিৰ দিনা ৰংকেডে ফুটবল ক্লাবে 3-2 গ'লৰ ব্যৱধানত ৰংখেলান ফুটবল ক্লাবক পৰাজিত কৰে। আনহাতে উন্নত খেল প্ৰদৰ্শন কৰাৰ বাবে ৰংখেলান ফুটবল ক্লাবৰ খেলুৱৈ চিমন ৰংপিক বেষ্ট খেলুৱৈ সন্মান আগবঢ়োৱা হয়। বোকাজানৰ পৰা বিষ্ণু লেকথেৰ report, KAT news. আজি অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰি ইমানতে সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ।